Hello everyone, kardom khulumbai, welcome back to my YouTube channel Malen Vlogs. Pini a-vlogs abangke nisupi aphan lang kepanglo a-vlogs si nangpaklang ponpo pulo, hospital pen vang-et pen lang panglo lepin lang, pini alang first lo lang chingloji. Lasi nete pen netum hem nini si lang panglopo alangphan. Ne abangke panglo un-edet lang mati di, lasi latum hem niphan si panglo noi pulo. Alang abangke amek kejang lo, kangthur lo, anta kangthur si lang panglo le hedi. Angsam opo pon alang lang chinglo lepin lang mati di, pini si chingloji koson pone, lasi ne video kecheng pen kejut an nanglang-an thubom de, to tangte video le pangcheng pon thulo nang. Abang bi-ong lang mane abang lang chepanglo thekthe, nete pen nini kedo ahut si alangtum aphan si lang papanglo toilo, mo aphi ke ne chepanglopo. Anpen alang hedi hospital kedo sek ta kaphang-ok, anke hem vang ta phang-ok lo mati di, arni sopik, laso apotsi abang ekdom chinir cham dokoklo, alang ta dono sipo la lang chinglo le ta alang ta domesen pubon pusi hedi pini ke lang panglopo pulo. Isi parnisi ne vlogs along ne baby amen koson lo pu nangthandun tha pu hedi, kadokave te hedi amen kijume soso kali comments along nephan ne baby girl amen nangkethandun hedi, kadokave aphan ta ning arongpiklo, choropiklo, la-an an akijume amen nangkethandun nangkepachinidun apot hedi. La-an sose kanghon nangpidun thubom moi kadokave ta netum aphan. Lasi amen ke koson lo pulo tangte hedi mo next vlogs along nangthanpo, kopisi netum amen ke-ir ma, koson ma pu hedi mo next vlogs along nangpachinipo, non abangke hedi la lang panglopo pulo. Ai, sop ta amen jume pikpik anta hedi ning sam olo, kadokave aphan ta la-an amen nangkethan atum anta hedi amen kijume angse, anke a-meaning ta hedi jume pikpik latum nangkethan he, lasi mo nangpachinipo de. এইটোৰ লগতে আমাৰতো এনেকা কিবা বেঙেনা পাত লগত এনেকে চাবোন দিছে না, বেঙেনা পাত লগতে এনেকা কৰিলে ময়লা যাব আৰু। এতিয়াও গৈ আছে তো ময়লা। গৈ আছে। ঠাণ্ডা হ'ব। বিৰাট ক'লা হৈছিলে। আয়ু হাঁহিছে। Non isi interesting alam nini nangthan hedi, netum ingnek dun soilo, ladak pi apotlo kangnek pulo tangte hedi aphrang hako atum ke he osomar lang panglo aphu ingthilo pulote hipi arvo pensi aphu kangthithi tang, hala aphu along aketer kepakakak aphan hala angsu kave hipi arvo pensi son ingthipo, aketer pakakak puthot, lasi netum pulo ba aphu hipi arvo pulote aphu areng ingdu-o lang ke kosonlo kangthi un pu tangte lasonsi kekakak lo, hako ko atum ke netum ta thekdun longlonglo pu nangkethan si kangnek lo netum abangke. Kumari rijala bai dingbe. Phaltainani. Bikhung thik. Phuklop na. Kangsamlo mama. আমাৰতো বেছি মৰম কৰে, সিহঁতেতো মৰম নকৰে। এইখিনিতো বহুত লেতেৰা হৈ আছে। ইয়াতো ডালিব নেকি? পাইছে। টাঙিলো। টাঙিলো। আৰাম ল'ব। অ'। Ingsam o ma. Ingsam o mama. Ingsampik ma pa. লেতেৰা দৌৰিছে, লেতেৰা দৌৰিছে, লেতেৰা দৌৰিছে। A few minutes later. Non la kopi ahormu lo pulo tangte hedi, nerlo abang lang panglo-etlo mati di, anke non arni kangsam abang ke he, pilo latum Boro atum ta alangtum ta kachingduk ning ason aniyom do tha, amen kechevang atum aphan kangduk ning pulo laso aniyom do, sang kelang amat kevang lo hedi, sang lang along vang lo, pilo nening so korjang aphrang kithi lo do, lasi non netum along amen kevang tang ho. Lasi lek roi kepang-e ahormu choi pe ri pen alangphan kardom pen lason kangduk ning tho, lasi anke abangke bojar dampisi lahai ahormu vanpilo, anke non abang nini abang chardompo, lason pilop alam pen pupo mati dei, lasi non abang ready lap le he, anke kosonson ma niyom kopi pisi kipu ning ma lahai nangthanbomlo, lapu ni noi ladak donoi pulo, anke non abang nini abang hala neneng so menchilo mati dei, aphrang alang asopi le he, non abangke asu le he, laphan ke chardom kechenglo, pubomlo, lason do pame noi, aphrang nangmenchi nangduk dolo lahai kipu le he, non lasi kepaklanglo, lekroi ta nangvanpi-etlo, nang kopima kenangji ahormu ta nangvanpilo, lapen kepang-e ahormu choi peri ta nangvanpilo pu lahai than pachinilo, lasi kadokave atum ta sap sap chardom moi pulo. Lasi anke dak nini pangcheng longledet pen ne hem asor chardompo, chardom mane lason patampo he la. Nang phi na nang phi bai, nang ni phung bai nao. Nang gaji mana de, ai ilom. Phung bai nao nang phi bai de, nang uji phi bai. Lemja nang la, bemar ajar nang la. Ekdom continue aram thang nang thabai tha. Idit cha theng jeng ha. Nani. Gaji man nang la de, nani. Nang ne kan na jin la hi bai. Asan ha phi de. Ate ya. Sar kan phung bai ya. Oh, ta sem phung bai ya, phung bai ya. Kusla la bai bai. Nok palis la bai bai. Lipstick la bai bai. Shampoo. Shampoo. Thao. Thao. Payel. Payel. Asan jora nei. Asan jora nei. Khera. Khera. Naphakul. Naphakul. Nang ne la bai bai de ai nilom. Nang mojang ei lo thang na tha de. Phung bai nao. Onna nei. Ekdom gidit pore na thek janani ajar ujar ke ajar thek. Lemje sajai ajar thek. Tei nani. Ang nangko rai thina nei jabai. Nangko khulum si bo. Sona chik chik. So. Thang nang tha pe mara jata jata. Ismin lei de ai. De, de, de. Ai se. Tei, nani, ai. Phung bai nao si jipi de malai nunga. Tei, pitha teng ekdom machine ke tharbai. Ai. Hai se. Ai se. Phurti paise ta. Phurti koribi. Phurti jatha teng, tui haibi, haibi bole. Pranam koribi. Ketap nggak jala. Chardoman, chardom lo na chobo. Nei, ayunga. Bisa. Nei, mamen, de, ho. Bisa. Nei. Nei, khulum bai, boy, khulum bai. Bima heja ta chipabang noi. Chipathi une. Oh, ma. ABC pul hira doctor chipamane de. Neng neng. De. Menta menang ai. Phung bai nao uji bai. Aram de. Nangko sonman bo khalam bai. Oh. Khulum bai. Ayung abo khulum bai. Khulum bai. Dar phung bai abo khulum bai gunche ro. Cholo de. De. Bidun pamena po. Chipaso nang nele de ai. Sonman khalam bai de ai. Phung bai nao uji phi bai nang. Mojang thang nang tha da ai. Malai nang thang akai. Idang ke ha. মই সেৱা কৰিব লাগে। Oh. Khulum, rebo sonam do. Abo uji phi bai, mojang tha de. Abo, जों जोंनाव फिसाजो महरै उजिफैबाय, बेखौनो जों बहुत धन्यबाद। आरो नोंखौ जों मोजाङै जेसां जिमान खुसि লাগে, खुसि লাগে আমি চব দিম। বেমাৰ আজাৰ হ'ব নালাগে, ভালকে পঢ়িব পাৰিব লাগে। আৰু মা বাবাক খুচি দিব লাগিব, আমিও খুচি দি থাকিম। দেই। Alangphan kevanpi ahormu, lekroi kepang-e ahormu choi peri hodai et pen, ajat et, chardom chardi et pen hedi non abangke alangphan honjeng kekoklo, arloso osomar pulote jengpho ning pu mati di. Lasi jengpho hon pharlemsi alangphan ari along pini kekokponlo, amuka amen, nenengso amen pu ke-irponsi alangphan ta pini pen honjeng kokponlo, alang ta hisap dopo, alangphan ta ahisap enponpo, non ke kecho along punoi, ajat along punoi, alangphan ta pini pen ke amen dolo, ahisap dolo mati di. Lasi ladak alangphan pini ne honjeng koklo, apotsi charbak le he ne ta chardom etlo, ne kechardom avideo abangke ne nangpaklangpedetlo, enponpedetlo, ding ongpo pu amat en-edet halaso ahut he, abangke non abang thithu heklo amat, ne abang ne kechardom avideo abang paklangpedet, abangke non la honjeng kekok avideo abangsi paklanglo. therbai. Asan kun kan bai. Ada, ada. Ante. Mujang, mujang. Ito na, ito.